Ministériu Saúde apela ba povu iha Timor laran tomak atu iha loron 20 fulan Abríl akontese eklipse solár, la presiza halo movimentu bá-mai, hakmatek iha uma no labele haree direta ba loro-matan. Husu ba liga tan, ba populasaun tomak, atu dia 20 de abril, hotu-hotu bele hakmatek iha uma, la presiza halo movimentu sai dala uma. La presiza hateke mós ba iha eklipse ne'e rasik, maske ita iha kuriozidade atu haree, maibé ita mós tenke hanoin katak saúde matan importante, matan hanesan órgaun vitál ba ita-nia